Ми быть вермам и бергӧдчам гортӧ. Татшӧм кывъясӧн дорйыны чужан му мӧдӧдчисны Сыктывкарысь казак-доброволечьяс. Колльӧдісны найӧс рӧдвуж ёртъяс регионӧн веськӧдлысьяс. Татьяна Супряткина водзӧ та йылысь. Да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Казакъяс мунӧны дорйыны чужан му. Водзын сьӧкыд кад, вӧрӧг оз сетчы, а тышкасьны колӧ бӧръяӧдз, мед дорйыны олысьясӧс да ассьыным странаӧс. В очередной раз враги решили переписать историю. Не получится. Родина у нас одна. Россия-матушка. И у нас честь одна. Дорогие братья, служите честно, служите профессионально и возвращайтесь домой с победой. В добрый путь. С Богом! Казакъяс кутасны дорйыны чужан му, а тані тылын лоӧ вӧчӧма ставсӧ, мед отсавны налӧн семьяяслы, пасйӧ юралысь. Мы же церковь, мы молимся за страну, властей и воинство ее. Это было во все века. И сегодня, когда у нас святки, продолжается Рождество Христово, я верю, что тот свет, воссиявший в Вифлеемской пещере, он воссияет в каждом сердце нашего воина. Божие вам всем благословение, дорогие братья. Испокон веку казаки верно служили Родине. Они всегда защищали наши рубежи, проливали свою кровь, были самой боевой силой во всех военных конфликтах. Победите и останьтесь живыми. Победа будет за нами, враг будет разбит. Боечьяс дасьӧсь пыр жӧ босьтчыны тышкасьны. Кык во чӧж казакъяс чукӧртчылісны военнӧй полевӧй сборъяс вылӧ. А кузь туйӧ петны ӧні налы отсалісны гырысь овмӧсъяс, прӧст йӧз. Чукӧртісны блиндажнӧй сисьяс, обмундирование, лекарствояс. А регионса правительство висьмӧдіс техника. Говорю, низкий поклон вам за то, что к казачеству вы так хорошо относитесь. Мы не посрамим. Любо, братцы? Любо! Рӧдвуж колльӧдӧны боечьясӧс синва сорӧн, а асьныс казакъяс мунӧны кыпыд лов руӧн. Едем с хорошим боевым настроем. Ребята все готовы, группа готова полностью. Я думаю, что все вернутся живые и здоровые, как положено. Мы съездим, поменяем ребят, они съездят домой, отдохнут. Я думаю, что, ну, кто, если не мы, да, как говорится. Время такое, специально едем. Святое, так что все будет хорошо, победа за нами. Комиысь казакъяс ӧтувтчасны мукӧд регионъясысь котыръяскӧд. Лоӧ лӧсьӧдӧма ӧтувъя казачьӧй полк. Не скучайте, мы вернёмся. Всё будет нормально, не впервой. Только пожелаю, чтобы возвращались живы и здоровы. Пожелание с Богом. Мы верим нашим ребятам. Всё будет хорошо, мы верим, будем ждать. Это долг каждого нашего мужчины, россиянина, обязательно защищать свою родину, чтобы фашизм не пришёл на эту землю. Татьяна Супряткина, Ольга Коняева, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал.